Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 1 dap ba, masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang Sunpi Yang hte Nsai Yang lapran kaw, May 31 ya shana de, hkying 3 aten, Myen hpyen gumshan dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Putau maga de na yu ai Myen hpyen gumshan dap hte shanhte a lagaw lata tai nna shim lam la ya ai Pyithu Sit Pawng Hpawng hpyen hpung ni shamu shamawt chyinglau yu wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin wa ai re hte, gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshan dap maga na si hkala hkrum ai lam law nna, Putau maga de bai nhtang lung wa mat ai lam sagawn chye lu ai. Lai wa sai May 10 ya jan hta Myen hpyen gumshan dap mawdaw 60 hpung ni Myitkyina Mapa Hka kaw nna, Sumpra Bu maga de hpyen n-gun jat lung wa ai hpang ya na zawng gasat poi byin wa ai re. KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra hta mung, Myen hpyen gumshan dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai lam, dingyang naw galaw nga ai majaw, gasat poi ni jahkring hkring byin nga ai re hpe matut chye lu ai. Manmaw ginwang Myen hpyen gumshan asuya uphkang ai gaiwan kaw nga ai hpyen yen dabang ni hpe dawm kau na ga baw hte hpan masum garan nna mying jahpan bang na matu matsun da ai majaw hpyen yen mung shawa ni myi yak nga ai lam chye lu ai. Hpan masum garan ai hta hpan langai kaw myi hprawng yen wa ai buga shara de wa mayu ai ni, lahkawng hta gaw madu a masing hte lamu ga mari da lu sai ni, shing n rai jinghku ni hte rau nga mayu ai ni, masum hta gaw asuya jahkrat ya ai shara kaw mare ningnan de nna nga mayu ai ni ngu nna hpan masum garan hta shangun ai re. Hpyen yen dabang kaw jahpan shaw kau nna asuya jahkrat ai shara kaw nga ai rai tim, karum ningtung n lu mat ai majaw, yak hkak nna kyem de bai wa nga ai mayu tim, asuya kawn hpyen yen jahpan kaw nna shaw kau ya ai majaw, yak hkak nga ai lam hpyen yen dabang nga masha langai tsun ai. Asuya ni gaw nnan daw gaw n-gu, buri, gade de n-gun ma jaw ai, na gumhpraw loi ma htawp pan ya rai na she, nanhte gaw ya kaw na, dai ni kaw na i, hpyen yen n rai sai, anhte hte maren re rai sai, yu yu ayat masha rai sai nga na, hpyen yen kaw na mying shaw kau ya i, shaw kau ya yang, hkade gaw tsumra nga yak ma ai, nga yak na nkau mi gaw, htak mat na nkau mi, nang kyem kaw mu, anhte gaw asuya kaw nan shaw kau sai re yang, anhte mu, hkanhte bai bai bang la gaw i, n lu mat ai majaw, n lu bang la mat ai tim, hkanhte gaw nga shara byin naw jaw nga mi, nga nna kyem kata kaw hkanhte ahkan i shaw jaw nga rai nna, nga lai wa ai ni mu lawm sai. Hkanhte asuya ni gaw shing rai mying shaw kau ya, hkanhte hpe hka htung ni i, namdum ni, pan ni, hpa ni n galaw ya yang gaw, hkanhte gaw dai nta hte sha mung asi n pyi ai, bai nna tinang a kan baw magam bungli i hpa lam ma n lu le, lam shagu hta yak hkak ai le, dan na jam jau sumra hkrum ma ai. Myen hpyen gumshan asuya kawn hpyen yen mung shawa ni hpe dabang kaw na pru wa na matu shadut nna, mying jahpan hta nga ai majaw, hpyen yen mung shawa ni myit yak nga ai lam, kalang mi shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw May shata htum maga kaw nna, phone internet line ni hpe numdaw kalang mi bai dawm kau ya hkrum ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra shara nkau ni hta lai wa sai 2021 November shata kaw nna, MPT hte Mytel phone card line ni hpe bai hpaw ya sai re, ya aten hta gaw MPT hte Mytel phone line ni hpe mung bai n lu mat sai re lam, Hpakan ginra masha langai tsun wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten hta Hpakan ginra YouTube Wi-Fi nga ai seng nkau ni hkan, internet hpe lang na matu, 3000 kaw Myen gumhpraw mun 4 jaw nna, internet hpe lang nga ai re. Hpakan ginra kaw lai wa sai August 20 ya shani kaw nna, phone internet line ni yawng hpe dawm kau ya ai gaw, ya aten du hkra atsawm rai bai hpaw ya ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. 2021 February praw 1 ya shani, Myen hpyen dap daru magang ahkang ya zing madu la kau ai shani kaw nna, Myen hpyen gumshan hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam, KIA, PDF hte NUG ni hpe madi shadaw ai lam ni lani mi pyi n hkring hkra n-gun madun nga ai sha n-ga, phone internet line ni bai hpaw ya na matu mung, internet line dawm kau ya hkrum ai shani kaw nna n-gun madun ai gaw, ya du hkra dingyang galaw nga ai re hpe shi saw amun tam madun da ai. Sammung Lashu ginra kaw jaksau n nga mat ai majaw, dat si dut ai seng nkau hpe gan pat kau ra ai rai nna, ginra masha ni jaksau n lu ai mayak byin hkrum nga ai re lam, Lashu ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Lashu ginra nga Jaksau Seng Yawng ngu na hpe gan pat da ai rai nna, mawdaw singke hte hkawm nna bungli galaw hkawm ra ai mung mare masha ni mung Jaksau mayak a majaw bungli gan jahkring da ra ai masa re nga nna ginra masha langai tsun ai. Lashu ginra gaw Jaksau n nga ai mayak sha n-ga, Jaksau manu mung laja lana rawt wa ai majaw, shani katum bungli galaw sha nga ai mung mare masha ni hte hkrunlam hkawm masha htaw mawdaw gau sha ai ni mung yak hkak nga ai lam chye lu ai. Lashu ginra gaw Jaksau manu rawt wa ai sha n-ga, kaga jak rung rai ni hte seng ai rung rai ni mung manu rawt jat wa ai re. Ginra masha ni gaw n-gu de kaga sipmaw sipmai, lusha ni manu bai rawt jat wa nna, grau nna yak hkak wa ai hpe mung myit tsang nga ma ai re lam chye lu ai.